Chukon chubanani bagwi. Borok dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Borok dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Borok dopha. Long live. Budget wng paikha, rang se kwrwi. Hingkai to mo nango, mo nango hinwi tesa rima kho. Phare, nangla chini jila o talukdar ba. Ang panda jemon khnai, ang puilano koinai, tini President Roma Samrat Debbarma no, pandani aswk. Flag, festoon, tei onyono nini, wngkha tana Burjong hostel, yang bo Tulsiboti hostel, aboro aswk ya. Sobse kwrak hwnkha khe a jora Umakanto, chini chairman Jagadish Debbarma songrok. Tau Ranjit songtrok chwrai chwrai. Hai phano aphuru joto tongnairok tini bo jaga tini sogwi kha. Bwswk khe porishrom khaikha, Sixth Schedule ni bagwi, Jela Porishod ni bagwi, Biswa Debbarma jekhane thangkha, jeswk bolong kuthuk phano ekdom srai, Biswa Debbarma bokti rwna phaina phungkai, abo bwswk jora twi khe abo borok wng. Puila ADC jokhon election, jokhon Saptam Topsil ni election wngo, Sixth Schedule mas maya kho. TSF ni president yakarwi vote bachakha Jompui o, speaker Sudoinno Debbarma Tripura Bidhan Sabha ni speaker no se bo message ni khiba. Khumni rang malaya ble, a rang khoksa khoknwi aphre khoknwi note, khok wngkha 2 taka note, khoknwi note. Abo bai se wngkha tamne mala kandi. Rangni mala se rw, rangni mala. Ka bwswk conscious a jora bwswk borok tamo kha sani, sanani moto ya. Aboni bagwi TSF ni obodan nini Sixth Schedule mana thangtani, bolongo silai romnani thangtani, jotto jaga se sai thangkha kai. Ba nationalist eto bwkha emon habo chwng mai chanani muitu swmaiyo. Dumasano simi himwi phaiwi Telamura se 2 din pore sogwi. Himwi chwng yango tabuk Somarendra Debbarma TCS officer, bo president. Bo Badal Debbarma thwijak headmaster. Bo bai khaiwi chwng boro nongkhorwi Gorjio. Gorji simi himwi thangmang, thangmang, meeting khaio, meeting khaio, khamang, khamang. Waitsano o Kolasora, tabuk Chandan Tripura song. Aphuru kwbangma chini leader tongo. Chandan Tripura bo general secretary jakha TSF ni. Aborokno bwswk khe tisakha, tisalaimang, tisamang, tisamang. Boni bagwi TSF tangwi durbol. Kisu kisu maje moje kwchar majra emon leader phaio, je leader sakno, sak sak simi si leader. Ang tei ukolokni borokno tei leader tubliya. Rajniti netarok bai bias wng thango. Rajniti netarok bai jokhon bisi bias wng thangkha khe, a satro songothon tiki maya. Chwng bo rajniti ni EM tongo, agi MLA chakha, tai dino khaino phokir wng tongo no. Nwng a logi tongna mano ba? Jera kubui kok. Nijini existence, mane nijini je tamna bono, nini je adorsho, abono romwi narwk maya khai. Kunu satro songothon koto phaikha, koto biyang kwmakha, biyang thangla.